Benarkah HP yang nyala di pesawat bisa bikin kecelakaan? Atau ini cuma mitos? Setiap kali naik pesawat, kita selalu diminta mematikan ponsel atau mengaktifkan mode pesawat. Apa yang sebenarnya terjadi jika penumpang tetap menyalakan ponsel mereka? Tapi di balik aturan ini ada alasan yang mungkin tidak kita sadari. Jadi saat pesawat terbang, sistem navigasi dan komunikasi pilot bergantung pada sinyal radio yang sangat sensitif. Jika terlalu banyak ponsel aktif, gelombang elektromagnetiknya bisa mengganggu sinyal tersebut. Mode pesawat bukan sekadar aturan, tapi langkah pencegahan demi keselamatan penerbangan.